Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Du, ik wull mal fragen, kann ik wat utlehnen? Tja. Segg mal, Helmut. Hest dien Hoffrimm ok, oder wat? Ja, he is hier, nich? Ja. Doch. Ik heff en beten oprüümt, nich? Dien Mistplatt is ok gor nich mehr op, wa? Nee. Wo hest dien Mist laten? Wo hest dien Mist laten? Heff ik bi Helmut von de Ketelhuus op de Koppel smeten, jo. Wat? De smerigen Hund, maakt jo nix. Ah, schier, nich? Ja, zurecht. Ja. Un worüm? Worüm? Hest du sünst nich so'n reinen Hoff? Irgendwat is in Busch. Ik heff dor wat kennenlehrt. Oh. Kiek an. Vertell mal, segg mal. Segg mal. Ik bün ja ok schon lang alleen, nich? Ik heff dor wat kennenlehrt, nich? Hier in Dörp? Jo. Oh. Kennt man de? Na? Bi't Inkopen. Na? De is nie in de Slachteree. Oh. Oh, kiek an. De Grote dor? De is doch 2 Meters groot, oder wat? Ja, en beten grötter is se nich. Aver so groot is se ok nich. Oh, dat is ok so'n Genück, du, so. Dat is en Peerd, ja. Dat is en Peerd, ja. Giraff, ja. De hett doch so'n Swietsnöös, hett de. Ach, nee, dat geiht. Nüttlige Noos hett se noch. Stupsnoos hett se. Nee. Ach, so'n Swietsnoos. Nee. Hett se gor nich. De is, de Inneren weer de, de is leev, ruhig, ganz ruhig, leve Deern is dat. Ik heff mi schon poor Mal mit ehr drapen, nich? Ah, kiek an. Un wi hebbt en beten smuust. Ja, ik heff se ok mal küsst. Oh. De lange Giraff ut de Slacheree. Nu höör op dor! Dat is ok so'n Peerd, du. Nu höör op dor! Dat is en schöne Fru, is dat. Ik gönn di dat, ja. Weetst, wat dat Beste is? Na? Vanavends, wenn se de Slachteree dicht maakt, denn krieg ik immer, wat övrig bleven is. Ah. Ja, kiek mal. Du, fief Mal drapen, de halve Truh is vull. Dat is goot. Un dat smeckt. Dat is. Un ik betahl nix, nich? Dat weer mal wat för di. Ja. Aver en leve Deern is dat. En ganz leve, ruhige Deern is dat. Beten groot, ja, Mensch, beten groot, ja. Helmut, Helmut, ik schall arbeiden. Dat maak man. Holt sik, nich? Jo. Ja, denn pass mal op, dat Helmut sik nich mal. Tschüss, Helmut, tschüss, Helmut. Tschüss, tschüss, Helmut. Maak dat goot, ne? Dat is goot, de mal so, na ja, Wust un so wat mitbringen schall. Ja, bringt se immer vanavends. Wenn de Slachteree so langsam dicht maakt, ne, denn packt se mi wat an de Siet. Ganz leve Geest von ehr. Un en leven Charakter. Moin. Hallo? Oh, Thekla, mien Muus. Na, ja, mien Muus, ik heff jüst Besöök noch. Helmut is noch hier. Ja. Muus. Wat, ik harr dacht, villicht Sülz. Sülz? Hack hest du? Wat hest du för 'n Hack denn? Halv un halv, wull ik seggen. Halv un halv, nich? Vanavend. Ja, schöön. Lecker, dor frei ik mi, du. Thekla, mien Muus. Mien söte Muus. Ik di ok, Thekla. Tschüss. Dat weer se jüst. Jo, Mensch. Wat ganz ruhige, leve Deern is dat. Jo, dat weer woll wat Fastet worrn. Ik laat mi setten, Hengst, un du de Kette sprengst, un de Kau in Tacken Hüller swingst. Un de neiste Eck wüllt wi Beer drinken, dor is doch de Kroog glieks to unsen Linken. Düs heff ik, giff mi wat to supen, ik slaag di doot un du, dor bietst mi diene Hupen. Laat mi setten, Hengst, un du de Kette sprengst, de Kau in Tacken Hüller swingst. Denn wüllt wi ok tosamen mal singen. Sherry un Freigas, ik bün op de Land, ik bün Gott un Engel in Gesett. Düs heff ik, Sherry un Freigas, ik bün op de Land, ik